Deputadu bankada CNRT preokupa ho presu billete aviaun ne'ebé karun. Liuhusi plenária iha segunda ne'e, deputadu bankada CNRT preokupa ho presu billete aviaun ne'ebé daudaun ne'e karun, hodi prejudika ema atu halo viajen ba estranjeiru. Tanba ne'e, deputadu Natalino dos Santos husi bankada CNRT husu governu atu haree kestaun ne'e, tanba governu kontinua fó subsídiu ba empreza nasionál ne'ebé investe iha setór aviasaun, maibé presu billete la iha mudansa. Presu tiket ba aviaun be Citilink ho aviaun aéreu ne'ebé ne'e karun tebetebes. I ha'u husu governu atu haree tanbasá. I ita tau tiha subsídiu ba aviaun aéreu, só tanbasá mak folin ne'e sa'e ida maka'as ne'e. Ne'e preokupasaun populasaun sira-nian. I rona mós katak iha governu iha tiha ona despaxu ida katak atu hatama tan aviaun ida. Maibé to'o agora tanbasá la implementa para depois bele iha kompetisaun, hodi bele hatún folin aviaun nian. Tanba ne'e ha'u husu governu atu haree asuntu sira-ne'e i pertinente tebetebes. Ho preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár hateten, aumenta konetividade aviaun Dili-Bali bele rezolve preokupasaun sira ne'ebé mak iha. Asuntu ne'e envia ona ba Ministériu Transporte i Telekomunikasaun, inklui mós preokupasaun señór deputadu sira sobre proposta ida hosi airline ida ne'ebé ke mós tama ona iha governu, tuir deputadu sira dehan, i ha'u mós envia ba Ministériu Transporte i Telekomunikasaun hodi haree to'ok situasaun ida-ne'e, liuliu ba kestaun ida be presu tiket voo Dili-Bali ne'ebé ke konsidera sei aas tebetebes. Ita hatene katak uluk, iha períodu balu, iha tinan sira uluk, ita ninia presu tiket ne'e baratu to'o 78 ka 80 dólares one way. Bá-mai Dili-Bali ne'e por volta 200 dólares de'it. Agora one way ne'e mak 200 e tal, entaun ne'e sei karun loos, ita konsidera. Maibé ita kuandu loke nafatin, sira mak bolu, loke nafatin merkadu ida konetividade aéreu ninian ne'e ba airline barak liután, ita bele hein katak presu ne'e sei bele tun automatikamente, hanesan iha períodu balu iha 2010 ba kotuk, ita-nia populasaun, ita-nia povu goza hela presu tiket ne'e baratu. I númeru viajen sira ne'ebé uza aviaun nian ba Bali ne'e barak tebes. Daudaun ne'e, presu billete Dili ba Bali ba klase ekonomia kuaze dolar amerikanu 200 resin. Ekipa kobertura, GMN.